santos de Dios, haced nuestra vida oración. Novena a los santos ángeles. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Oración de atadura de toda acción de los espíritus infernales. Con el poder de Dios Padre, de Dios Hijo, y de Dios Espíritu Santo, yo, en virtud de mi santo bautismo, y apoyado en su divina palabra, con la intercesión de la Inmaculada y siempre Virgen María, de San Miguel Arcángel, de todos los santos y santas protectores, y de toda la corte celestial, ato, encadeno, aíslo, azoto, circundo, quemo, clavo, traspaso, ahogo, amordazo, y humillo a todos y cada uno de los espíritus del mal que por brujería, hechicería, maleficio, santería, vudú, maldición o invocación demoníaca actúen en mí, en mi cuerpo, alma y espíritu, o en los cuerpos, almas y espíritus de mis familiares, amigos y bienhechores, con sus aspectos de angustia, opresión, desesperación, depresión, violencia, alcoholismo, tabaquismo, drogadicción, dolor, ruina económica, soberbia, avaricia, lujuria, ira, gula, envidia, pereza, nerviosismo, incredulidad, suicidio, infidelidad, adulterio, venganza, resentimiento. Los envuelvo en el manto de púrpura de nuestro Señor Jesucristo y los neutralizo en su santísima sangre, y esto se cumpla para gloria de Dios Padre, de Dios Hijo y de Dios Espíritu Santo. Amén. Oración a los santos ángeles. Ángel de mi guarda, arcángeles San Miguel, San Gabriel, San Rafael y los nueve coros de la corte celestial, abrazad mi corazón en amor a Dios y a su Santísima Madre, llenadme de celo por su gloria y por la salvación de mi alma. Comunicadme vuestra humildad y todas vuestras virtudes. Sed mis guardianes, consejeros y compañeros en el peregrinar por la vida hacia la eternidad. Alcanzadme del Señor la salud espiritual y, si me conviene, también la corporal. Rodeadme de buenas compañías, defendedme de las acechanzas de mis enemigos y confundidlos, solucionadme todos mis asuntos, ayudadme a pagar todas mis deudas y a realizar mis trabajos, remediad todas mis necesidades espirituales y materiales, velad y guardad mi alma, mi cuerpo, mis propiedades y mi hogar, asistidme propicios en la hora de mi muerte, defendedme y salvadme en la hora del juicio, libradme de las penas del purgatorio y acompañad mi alma al cielo. Ángeles del cielo, con vuestras espadas defendedme y con vuestras alas protegedme. Amén. Peticiones a los santos ángeles. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Poderosos santos ángeles, Santísima Trinidad, ten piedad de nosotros. Santa María, Reina de los Ángeles, ruega por nosotros. Todos los coros de los santos ángeles,
Unidnos a vuestra alabanza. Vosotros, ángeles y arcángeles, sed para nosotros mensajeros del amor divino. Tú, mi santo ángel de la guarda, te quiero agradecer por tu amor. Vosotros, ángeles de mis parientes y amigos, cuidadlos. Vosotros, ángeles de los que nos son confiados, ayudadnos a ser para ellos visibles ángeles de la guarda. Vosotros, ángeles de los fieles, fortaleced su fidelidad en la fe. Vosotros, ángeles de los herejes, llamadlos hacia el camino recto. Vosotros, ángeles de los que buscan, ayudadlos a encontrar a Dios. Vosotros, ángeles de los pecadores, salvadlos. Vosotros, ángeles de los enfermos y afligidos, consoladlos. Vosotros, ángeles de los moribundos, acompañadlos hacia la casa del Padre. Vosotros, ángeles de los deprimidos y abatidos, animadlos. Vosotros, ángeles de los amargados y solitarios, llevadlos a la fuente de la alegría. Vosotros, ángeles de los pobres y necesitados, auxiliadlos y fortalecedlos. Vosotros, ángeles de los ricos, movedlos hacia la bondad y caridad para con el prójimo. Vosotros, ángeles de nuestros bienhechores, recompensad su generosidad. Todos vosotros, santos ángeles de la guarda, cuidadnos y conducidnos siempre más cerca de Dios. Amén. Primer día. Señor Dios, tú creaste a los santos ángeles para tu gloria, para que nos ayuden, nos hagan conocer tu voluntad y nos guíen hacia ti. En tu nombre queremos invocarlos en nuestras aflicciones y necesidades. Nos confiamos a ellos porque tú nos los diste y dijiste que les debemos respeto y obediencia, que tú nos socorrerías si los escuchamos. Glorifica a tus ángeles atendiendo las peticiones que te dirigimos por su intercesión. Atiéndenos prontamente, te suplicamos. Hoy, en el primer día de la novena, nos dirigimos a vosotros, santos ángeles custodios, para implorar vuestro poderoso auxilio y protección. Dios os puso como auxiliadores al lado de cada hombre, y vosotros queréis que vuestros primogénitos tengan alegría y felicidad en el cumplimiento de sus deberes y en su trabajo. Por el amor que os une a la Virgen Santísima, vuestra Reina, sed nuestros perennes auxilios para que, una vez libres de esta pena, podamos agradeceros de todo corazón. Siempre hay penas, pero si el corazón está alegre, estas son benéficas. Ayudadnos a entender que donde hay caridad y alegría, todo va bien. Amén. Letanías a los santos ángeles. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo, Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, único Dios, ten piedad de nosotros. Santa María, ruega por nosotros. Santa Madre de Dios, ruega por nosotros. Santa Virgen de las Vírgenes, ruega por nosotros. San Miguel, tú que defendiste siempre al pueblo de Dios, ruega por nosotros. San Miguel, tú que precipitaste a Lucifer y sus secuaces rebeldes al infierno, ruega por nosotros. San Miguel, tú que repeles a los acusadores infernales en la hora de la muerte de nuestros hermanos, ruega por nosotros. San Gabriel, tú que anunciaste el mensaje divino a Daniel,
ruega por nosotros. San Gabriel, tú que anunciaste el nacimiento y la misión de San Juan Bautista, ruega por nosotros. San Gabriel, tú que fuiste el mensajero de la encarnación del Verbo Divino, ruega por nosotros. San Rafael, tú que acompañaste a Tobías y le hiciste volver sano a casa, ruega por nosotros. San Rafael, tú que expulsaste de Sara al demonio, ruega por nosotros. San Rafael, tú que eres uno de los siete que están delante del trono de Dios, ruega por nosotros. Santos ángeles, rogad por nosotros. Santos ángeles que estáis alrededor del trono de Dios, rogad por nosotros. Santos ángeles que alabáis y glorificáis sin cesar a Dios, rogad por nosotros. Santos ángeles que disipáis nuestra oscuridad, rogad por nosotros. Santos ángeles que anunciáis lo divino a los hombres, rogad por nosotros. Santos ángeles que tenéis por orden de Dios la tarea de proteger a los hombres, rogad por nosotros. Santos ángeles que miráis el rostro del Padre en el cielo todo el tiempo, rogad por nosotros. Santos ángeles que os alegráis por cada pecador que hace penitencia, rogad por nosotros. Santos ángeles que librasteis a Lot de los malhechores, rogad por nosotros. Santos ángeles que ascendisteis y descendisteis en la escala de Jacob, rogad por nosotros. Santos ángeles que transmitisteis a Moisés la ley divina en el monte Sinaí, rogad por nosotros. Santos ángeles que anunciasteis la alegría del nacimiento de Cristo a los hombres, rogad por nosotros. Santos ángeles que servisteis a Cristo en el desierto, rogad por nosotros. Santos ángeles que llevasteis a Lázaro al seno de Abraham, rogad por nosotros. Santos ángeles que estuvisteis sentados resplandecientes y blancos como la nieve en la sepultura de Cristo, rogad por nosotros. Santos ángeles que iréis al frente con la señal de la cruz de Cristo en el último día, rogad por nosotros. Santos ángeles que anotaréis todos los escándalos de este tiempo para la segunda venida de Cristo, rogad por nosotros. Santos ángeles que recogeréis a los elegidos en el final del mundo, rogad por nosotros. Santos ángeles que separaréis a los condenados de los justos, rogad por nosotros. Santos ángeles que lleváis las oraciones de los hombres a Dios, rogad por nosotros. Santos ángeles que ayudáis a los moribundos, rogad por nosotros. Santos ángeles que acompañáis al cielo a las almas de los justos, purificadas de todas las manchas, rogad por nosotros. Santos ángeles que obráis por la fuerza de Dios señales y milagros, rogad por nosotros. Santos ángeles que sois enviados al servicio de los hombres, herederos de la salvación, rogad por nosotros. Santos ángeles que sois puestos sobre países y provincias, rogad por nosotros. Santos ángeles que salvasteis a los fieles de Dios de los peligros de la vida, rogad por nosotros. Santos ángeles que consolasteis a los mártires en sus tormentos, rogad por nosotros. Coros de los espíritus bienaventurados, rogad por nosotros. Con los santos ángeles de todos los peligros, líbranos, Señor. De las acechanzas del demonio, líbranos, Señor. De las herejías y separaciones, líbranos, Señor. De la peste, el hambre y la guerra, líbranos, Señor. De las insidias del enemigo, líbranos, Señor. De una muerte imprevista y no preparada, líbranos, Señor. De la muerte eterna, líbranos, Señor. Nosotros, pobres pecadores, te rogamos, óyenos. Por tus santos ángeles, te rogamos, óyenos.
que nos seas propicio, te rogamos, óyenos, que nos perdones, te rogamos, óyenos, que te dignes regir y gobernar a tu santa iglesia, te rogamos, óyenos, que te dignes bendecir al sumo pontífice y a todos los estados cristianos, te rogamos, óyenos, que tu iglesia te sirva en paz y en libertad, te rogamos, óyenos, que aplastes a todos los enemigos de tu iglesia, te rogamos, óyenos, que te dignes conceder a los pueblos la paz y la verdadera concordia, te rogamos, óyenos, que te dignes conceder el descanso eterno a todos los fieles difuntos, te rogamos, óyenos, Cordero de Dios, que quitas los pecados del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas los pecados del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas los pecados del mundo, ten piedad de nosotros, Señor. Alabad al Señor, vosotros sus ángeles, poderosos en fuerza, cumplís su voluntad cuando escucháis su palabra y su mando. Oh Dios, tú que mandaste a los ángeles en orden maravilloso al servicio de los hombres, permite bondadosamente que tomen también bajo su protección nuestra vida terrena, por Cristo nuestro Señor. Amén. Dios de los cielos, Dios de la tierra, Dios de los ángeles, Dios de los arcángeles, Dios de los patriarcas, Dios de los profetas, Dios de los apóstoles, Dios de los mártires, Dios de los confesores, Dios de las vírgenes, Dios que tienes el poder de dar vida después de la muerte y descanso después del trabajo, porque no hay Dios que no seas tú, y no puede haberlo, porque eres el creador de todas las cosas, visibles e invisibles, cuyo reino no tendrá fin. Con humildad nos postramos ante tu gloria y majestad, y te suplicamos, nos libres de toda la tiranía de los espíritus infernales, de sus insidias y de su furiosa maldad. Dígnate, Señor, protegernos bajo tu poder y consérvanos sanos y salvos. Te lo pedimos por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Santos ángeles de Dios, bendigan al Señor por siempre. Corazón eucarístico de Jesús, venga a nosotros tu reino. San Miguel, primer campeón del reino de Cristo, ruega por nosotros. Sagrado Corazón de Jesús, ten piedad de nosotros. Sagrado Corazón de Jesús, ten piedad de nosotros. Sagrado Corazón de Jesús, ten piedad de nosotros. Señor y Dios mío, por la intercesión de María y de todos los ángeles, no permitas que ningún sacerdote muera hoy sin tu amor, tu gracia y tu infinita misericordia. Amén. Bendigamos al Señor. Ángeles santos de Dios, haced nuestra vida oración. Ángeles santos de Dios, haced nuestra vida oración. Ángeles santos, volad en socorro del pueblo.